Tanp MSD, tanp MSD, tanp MSD. Xavier inn met enn kandida. Li'nn met enn kandida ki pou donn sok. Enn kandida, Danesh Marai. Danesh Marai, se enn kandida ki nou pa'nn al rode dan kwin semin sa. Se enn garson tre enb. Enn garson ki ena konpetans. Li enn exper kontab. Li ena enn vizion. Li enn garson ki pa krwar dan linkonpetans, li krwar dan lameritokrasi. Sa garson la ena enn vizion pou so landrwa. Demin, kan nou pe avoy li dan parlman, kan zot pe avoy li dan parlman, kouma li pou reprezant zot? PMSD bien for dan Quatre Bornes. E nou'nn demontre li, mwa, Danesh Marai, lor plato radio lasemenn dernier. Arvin Boolell sorti Rose Belle, inn gagn per pou vinn fer enn fas-a-fas. Nou'nn fer Roshi Badin sove. Alor, pa vinn dir nou ki PMSD napa for dan Quatre Bornes. Sa eleksion la, lasemenn prosenn, nou pe gagn li o e for. Nou pou selebre travay ki PMSD inn fer dan sirkonskripsion. Nou pou selebre travay ki PMSD inn fer dan lepei e nou pou selebre travay ki nou ankor ena pou fer pou Lil Moris. Boukou dimoun ki nou'nn asize, nou'nn koze, nou'nn konpran ki bann problem ki bann Morisien ena, nou'nn konpran ki bann problem ki bann Quatre Bornes ena. Lil Moris, li apartenir a tou bann Morisien. E se sa travay la ki nou pe anvi fer. Nou pa'nn vinn la zis pou kas poz. Nou pa vinn la zis pou fer parking de trwa mwa dan Quatre Bornes, apre nou pe al dan lezot sirkonskripsion. Mo pa kouma sertin, pa'nn fer nanye 27 an zot karyer politik, zordi zot pou dir ou zot pou vinn sanz ou lavi. Nou anvi konbat koripsion, koripsion nepli ena so plas dan Moris. Nou anvi konbat kominalism, kominalism nepli ena so plas dan Moris. Nou anvi meritokrasi pou tou bann Morisien. Nou bizin dir non, Lil Moris se pou nou, nou bizin refer Lil Moris vinn enn paradi pou tou bann Morisien. Pa zis pou enn parti Morisien. Devlopman, kan nou pou fer li, li pou bizin mars pou tou bann Morisien. Le 17 desam, se ou ki pe swazir. Ou anvi kontign avek sa politik ki nou'nn gagne sa dernie 50 an la, ouswa nou anvi amenn enn politik kot tou Morisien santi li bien dan Lil Moris? Le 17 desam, se ou ki pou swazir, fer mwa konfians, fer Danesh Marai konfians. Mo la pou lager pou ou, mo la pou lager pou lavenir tou nou bann zanfan. Le 17 desam, ou vote nimero 25, Danesh Raj Marai. Ou bizin met dimoun alatet nou pei ki prop, nou bizin met dimoun alatet nou pei ki reprezant tout lanasion morisienn, nou bizin met alatet di pei bann dimoun ki pe lager pou ou. Fer Danesh Marai konfians, mo la pou lager pou ou. Fer Xavier Duval konfians, fer lekip PMSD konfians. Se lakoz sa, se enn koumansman lasemenn prosenn. Nou pou lager. Lager la, nou pa pou al lager li ek koudpwin. Lager la, nou va lager li ek lespri. Mo dir zot enn zafer, mwa, mo'nn depite Port Louis, mo zalou zot. Ou kone kifer? Zot ena enn depite apel Xavier Luc Duval. Sa kantite devlopman ki finn ena dan zot landrwa la, aster la pou gagn deziem depite an la personn d'enn zenn Danesh Marai, realize dan kelke mwa, dan kelke lane, ki Belle Rose Quatre Bornes pou ete. E ou kone, nou pa'nn swazir Danesh Marai akoz li enn Indou. Pa'nn swazir li akoz li enn Vais. Nou'nn swazir li pou li enn garson extra konpetan, extra intelizan, ki pou servi Quatre Bornes avek oner, ki pou servi sak Quatre Bornais isi avek oner. Se poukwa nou'nn swazir Danesh Marai. E kan ou trouv enn dimoun kouma Arvin Boolell, 30 banane lexperyans, sipozeman anvi gagn promosion dan pei, vinn mem zour, sipa enn zour, sipa Premie Minis. Me fas a fas, to sove. Fas a fas pou to vinn explike, pou to vinn kraz to bann adverser, sipozeman to pa la, to sove. To per, to per Danesh Marai. E ou la, pa serye. Me la, nou'nn al dekouver ki deryer Arvin Boolell ena malpropte. E nou pa pou kapav toler malpropte. Nou pa pou kapav toler malpropte. Mo bien sagrin pou Arvin Boolell, me malpropte deryer twa, pa vinn trenn sa dan Quatre Bornes isi dan eleksion. Pa fer sa. Lot la la, Neeta Jadoo. Ou vot li. Landime, li pran so duty free, sa li pa pou bliye, li pou pran so duty free, li, si li eli. Me kot li pou ale, pou al Montagne Blanche ar loto? Kandida Danesh Maray. Mwa, mo'nn swazir li. E mo bien, bien fer ki mo'nn swazir li. Premie zafer, meritokrasi. Segon zafer, lalit kont koripsion. Trwaziem zafer, linite nasional. Nou pei pou tou dimoun, sa li inportan. Mo pa pou al tro long osi, me dernie zafer, mo dir ou sesi. Mwa, isi dan Quatre Bornes, mo dir mo enn papa. Mo ena 42 000 zanfan, papa. 42 000 zanfan. Boukou sa, hein? Mo tousel bizin gete si ena problem Lasours, si ena problem Ebene, si ena problem Pelgrin, si ena problem Sot. Me la, nou pe diviz travay la an de, si ou donn nou benediksion. Travay la vinn lamwatie, 21 000. Boukou touzour, me li posib, lerla nou fer de fwa plis travay. Quatre Bornes, pli zoli lavil ki ena, pa existe zoli lavil kouma Quatre Bornes. Mwa, mo enn Rozilien, mwa. Me si enn zour mo kit Grand Gaube, mo vinn abit Quatre Bornes. Mo pa pou al abit lot plas. Quatre Bornes, mari lavil, me nou kapav fer li ankor meyer. Tou nou kapav kontign devlope. So sekirite, nou'nn met kamera, nou kapav met ankor. So terin de ze, nou anvi bann Quatre Bornais, bann zanfan Quatre Bornes, kan zot sort travay, bann sort lekol, zot gagn bann terin de ze, bann landrwa zot kapav pas letan, pa rant dan ladrog. Enn lakaz pou bann vie lazourne, parski bann vie bizin zwenn, koze, zwe enn ti pake kart, enn ti domino. Lespri kontign devlope, nou res aktif. Sa nou pou fer. Nou anvi ki Quatre Bornes la ou fier de Quatre Bornes. Quatre Bornes la vinn, on dirait, enn lavil touristik. Parski enn lavil touristik, li kre lanplwa. Nou anvi nou kapav welcome dan Quatre Bornes boukou, boukou etidian. Ki nou devlop dan Quatre Bornes enn pol edikatif. Me 25 desam, bonom Nwel, nou al vot Danesh Maray. Parski pei la bizin PMSD. Sel parti kredib ki reste dan Lil Moris. Sel parti ki pou lager pou linite nasional. Sel parti ki pou lager pou meritokrasi. Sel parti ki pa pou per pou denons koripsion. E sel parti ki pou lager pou tou bann Morisien san distinksion, se Parti Morisien Sosial Demokrat. 60 an nou finn lor sa later Lil Moris la, nou finn lager dan zot lintere. Moris pa ti pou Lil Moris san Parti Morisien Sosial Demokrat. Ou pa ti pou ena touris, ou pa ti pou ena Zone Franche, ou pa ti pou ena Site CSA, ou pa ti pou ena Lil Moris, linite nasional. Donk mo kont lor zot, mo kont lor zot pou le 17 desam, anou fer elir nou gran kandida Danesh Maray e le 18 desam, defile partou dan Quatre Bornes. Mersi boukou. Kan PMSD, kan PMSD, kan PMSD mont loto.